di Sawah Rawang, Kecamatan Palembayan, Kabupaten Agam, 28 Maret 2021. Kolam atau tabek ikan legendaris. Nah, dahulu kala gadang-gadang ikannyo ko. Ado tandai siko ko. Ko rancana ka direhab untuak anak kamanakan. Nah, tabek ado duo. Ko bagian ateh, bagian bawah ndak jadi lai. Basamak. Berbatasan dengan sawah. Rancak pamandangnyo, eh. Mantap, cuy. Tandaihnyo tingga puing-puing lai. Ha, di sabalahnyo ado tabek dunsanak juo. Ko lai jadi nampaknyo. Ditutup dengan jaring. Supayo jan masuak barang-barang pamakan ikan. Semoga berhasil tabek atau kolam ikan untuk anak cucu.